Hola, soy el jefe de policía de San Francisco, Jorge Gascón. Este año es el 20º aniversario del terremoto de Loma Prieta, lo que nos proporciona una excelente oportunidad para recordar que todos debemos de hacer un hábito diario de estar preparados contra emergencias. Este octubre participa en una serie de eventos comunitarios llamados The Big Rumble para aprender más sobre cómo estar mejor preparados contra todo tipo de emergencias. Visite The Big Rumble para más información.